Dhâri sakèng fanatik ka Banser. Keamanan. Kèng tako' can Kè Kholil Yasin ghellâ' apolong bân ghulâ. Sè acaramah nèng kamar, ghulâ ngajhi, yâ. Ghulâ ngajhi rowa. È dimma? Iyâ, ghulâ ngajhi rowa, iyâ. Sè rempa' rèya noro. Iyâ. Can Kè Kholil Yasin, è budina abdhina kènto bâdâ orèng, Kè Musleh, nèng è bangko. Kèng sandhâ rempa', wah, buru èko. Dhâddhi ternyata sè ajâgâ kèyaè nèka mon parappa'na ghi' man-aman. Jhâ' mon Kè Kholil Yasin, ta' Allah. Pojhur, pojhur abdhina nè'-kènè'. Ta' dâpa' ka cèthak èko. Lho, waduh, Kè Kholil Yasin. Ghellâ' bi' ghulâ pidato. Apa alonca' Kè Musleh? Èsangghu ma-aman abdhina, buru kadhâ'. Hadirin hadirat, Nahdliyin Nahdliyat rahimakumullah. Memasuki acara sè kapèng empa' malem mangkèn, èngghi ka'dinto aropa'aghi acara inti. Èngghi ka'dinto Mau'izatul Hasanah sè bhâdhi èdhâbuwâghi sareng ajunan Kiai Haji Musleh Adnan, S.Ag. Beliau selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Tahfidzul Quran Nahdlatul Ta'limiyah, Plakpak, Pegantenan, Pamekasan. Pun juga beliau selaku Wakil Ketua Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Pamekasan. Dâ' ka salèrana bâkto kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah, guru kita bersama, Raden Kiai Haji Nawawi Abdul Muin. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Banyuayu, sekaligus beliau adalah Rais Syuriah PCNU Pamekasan, beserta sadhâjâ majlis keluarga. Sè abdhina amolja'aghi Ketua PCNU Pamekasan, salèrana sè molja Kiai Haji Taufik Hasyim, sè malem arè samangkèn diwakili sareng perwakilan dari pengurus PCNU Pamekasan, sè ghi' buru Ampon lastarè èdhâbuwâghi sareng salèrana Lora Taufik Hafi. Padâ Taufikin. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi pengurus MWCNU Kecamatan Pegantenan, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, kong-langkong salèrana sè molja guru kita bersama, Kiai Haji Ahmad Dafi Khalil. Ajunan sè molja jhughân, Kiai Haji Abdul Mujib Bukhari. Ajunan Hadratal Mukarram Kiai Haji Nurut Tamam Bukhari beserta para kiai sè laèn. Sadhâjâ pengurus Banom, badan-badan otonom di MWCNU, sadhâjâ pengurus ranting Nahdlatul Ulama Dhisa Talaga sè andi' Nusaku. Polana aèngnga aèng talaga. Èngghi. Kèng seggher. Saè, cellep. Malar moghâ barokah. Malar moghâ laris. Sadhâjâ pejabat pemerintah, otamaèpon kapala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ warga Nahdliyin Nahdliyat, muslimin muslimat, sè akompol è majlis mubarak malem arè mangkèn, sè malar moghâ sadhâjâna terrosa sehat, lanjhâng omor. Malar moghâ dhâr ta' sèdhâ'â kacuwali bâdâ jaminan husnul khatimah. Alhamdulillah, tapangghi polè sareng tokang pidato langghânan. Abdhina beberapa kali ngèssè pangajiân è ka'dinto para rabu, karna narèma pakonan langsung dhâri salèrana sè molja Kiai Haji Nawawi Abdul Mu'in. Sè pakon pastè istiqomah ka compo' Ji Samsul. Oke. Bilâ la sem-mèsem curiga ghulâ. Arè èpakon polè. Lah, kalerressan ca'èpon beliau, ya mungkin karena faktor kasyfina beliau, Kiai Nawawi, dan ghulâ ka'dinto bulân Rejjeb ampon saporana, mator bâdâna bhâi, ampon èssè 4 taon. Tapè beliau adhâbu, nyarèyaghi semma'-semma'. Pas kalerressan bâdâ ongghu sè semma' è dhârâ Maddhis. Nah, dhârâ Pamaro, èngghi dhârâ Pamaro. Ka'dinto acarana ampon sè ngonjhâng ollè 2 taon, rencana acarana resmi, rajâ nga' panèka. Jhâ' rèng Kiai Nawawi panèka kasyfi, èpangghi ta' buru. Ternyata tuan rumana pas kasèdhâ'ân. Dhâddhi acarana nè'-kènè', ya lekkas, Pak. Ya, coba serop cèthagghâ jârèya. Èkèra kan matè serop dinna' apa, Pak? Enjâ' mon bâ'ân, Bu'. Arèya la madâ pa' fitnah arèya la. Dhâddhi ghi' buru ka'dinto sakejjhâ'. Dhâddhi tahlil, marè tahlil langsung pidato. Ngakan, mangkat ka'dinto. Arèya cocok modâ. Dan ghulâ padahal èstona demi ijlalan wa ikraman ka parèntana Kiai Nawawi. Èjâ'-kajâ'â walaupun lagghu' ghulâ pokol 9 kodhu ngèssè bâdâ è Bisokkè. Dhâddhi langsung berangkat marè panèka. Kèng alhamdulillah, berhubung è ka'dissa sederhana. Dhâddhi ka'dinto jhughân bâktona ghi' cokop bâri' 9.30. Dhâddhi marèn kol 11 bisa mangkat ampon ka Besuki. Bu neng-neng. Enjâ' mon bâ'na. Ghi' ta' nganthang la korang. Orèng apa, dâ'? Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Malem arè mangkèn ka'dinto acara dalam rangka peringatan Isra Mi'raj sekaligus tasyakuran Musholla Al-Amin sè tempat ka'dinto. Nèka, Musholla Al-Amin. Nèka, ponapa, tana-tana sekitar ka'dinto, ka'dinto para rabu ghu'-lagghu' bilâ èkabhuto kèyaè, parèngaghi. Insyaallah bâdâ pasantrènna nèka. Ghu'-lagghu'. Amin. Bâdâ pasantrènna, insyaallah. Malar moghâ barokah. Para rabu, malem arè mangkèn ka'dinto sekaligus Lailatul Ijtima' jhughân. Pokok tello' acarana rèya. Kaulâ pokon marèna nerrangaghi sè kamma, napa can kaulâ? Napa kaulâ ngala' Lailatul Ijtima'? Napa ngala' musollana? Napa ngala' Isra Mi'rajna? Apa can pamain, penonton neng-neng? Ya, ko' ta' dhekka. Para rabu, Nahdlatul Ulama nèka andi' program, sebagai ralat èngghi dâri MC, kaulâ bânnè wakil PCNU, kaulâ pembantu umum, A'wan ghun. Oh, la para' rajâ pètenna rè la. Bhunten kaulâ, ta' patè anu, kèng kaulâ. Pon. Para rabu, Nahdlatul Ulama ka'dinto andi' program, salah satu program di ADART-nya ada Lailatul Ijtima', malem kompolan. Èngghi. Aponapa NU panèka ma' pas andi' program Lailatul Ijtima'? Karna semata-mata NU ka'dinto para rabu bergerak dâri bâbâ sampè' ka attas. Can bhâsa bâkerrèn mangkèn, grassroot. Rumput bawah. Dhâddhi, bâgiyân grassroot, rumput bawah, nèka terro èpasèttonga. Karna mon èrot-torot, Ma', mon èrot-torot, masyarakat è bâbâ ka'dinto malarat sè apol-kompola, mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ. Bhender, ghi? Mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ, malarat sè apol-kompola. Mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ ka'dinto, malarat sè kennala kabâlâ bân tatangghâ. Karna mangkèn ka'dinto ampon dâpa' ka sèttong zaman, nyamana zaman teknologi, banyak teman di dunia maya, tapi sedikit tetangga di dunia nyata. Lerres? Mon neng è Facebook kancana 5.000. Malam mon è Facebook nèka èbukka' pengaturannya, èbukka' publik, publik. Nèka bisa 10.000, bisa 20.000, bisa sadhunnya. Ghulâ polana padâ maèn Facebook kèya. Dhâddhi ka'dinto kanca apolowan èbu, kèng neng dhunnya bâng-abâng. Di dunia nyata, ka tatangghâna bâdâ tèmor dâjâ lao', ta' kennal, jâ. Bhender, ghi? Jâ' bâdâ napa ta' tao. Ghânèka hebat, dâ. Dhâddhi, molaè lambâ' la ampon diprediksi oleh perintis Nahdlatul Ulama, sè fotona bâdâ è bingkèng abdhina ka'dinto, di atas. Ka'dinto sudah diprediksi. Jadi, untuk merekatkan hubungan kekeluargaan antara warga Nahdliyin wan Nahdliyat, maka dibentuklah sèttong program nyamana Lailatul Ijtima. Ma' ngala' malem, ghi, ma' ta' ngala' sèyang. Ghânèka, ghi? Ma' ta' bânnè yaumal ijtima, ma' ngangghuy Lailatul Ijtima. Sèttong alasanna, masyarakat mon yang-sèyang bânnya' lako. Mon malem taè-santaè aghâ' nèka. Biyasa maèn eddhung, pas awirid. Nah. Dhâddhi, biyasana maèn eddhung ghâruwa, tello' lèma' ngocco' sadhâjâ ro. Tello', tar. Matè. Makè mattowana èkampè' kopèngnga. Sè ngampè' kopèngnga mantona. Nah. Yâ tèmbhâng pas ghundus-nodusè ghânèka. Akhèrra pas èlong-papolong, èlong-papolong. Èlong-papolong sareng Nahdlatul Ulama nyamana Lailatul Ijtima. Yâ sè'èn ponapa? Dzikir areng-bhâreng. Pas kemudian bâdâ sakadar hidangan. Biasana mon NU nèka hidanganna yâ sederhana. Polana bânnya' kompolan nèka du-budhu bar-bubar gara-gara hidangan. Mon sè soghi kabbhiyâghin, arowa sè mèskèn seksek. Pas ngoca', "Arè mon èteror, osa juwâl bân bâr-lebbâr arè." Bhender, bhender, bhender. Dhâddhi kala sederhana. Alhamdulillah. Warga ka'dinto bânnè namong Lailatul Ijtima, bâdâ rukun kematian. Betul. Walaupun tidak berada di bawah wadah Nahdlatul Ulama. Tapi tradisi seperti itu sudah turun-temurun. Tradisi seperti itu. Lah, gara-gara panèka, di-budina manossa nèka pas cè' moljâna, ma'. Boh, ma' ngoca' cè' moljâna Kè Musleh. Torè. Ghulâ bân empèyan gara-gara bâdâ kompolan nga' nèka, molaè ghi' ta' dhâddhi manossa, sampè' marè dhâddhi manossa, èarghâi. Dâremma Kè Musleh. Bâ' akabin no dhâddhi manossa dâ' iyâ jhâ' rèng ghi' aghâbâyâ iyâ. Moghâ jhâ' parlo cè' rajâna. Oh, bânnè la. Apa polè bâ ana' yang sèrèyang. Oh, rajâ nè. Mon tang dhi' ta' parlo, jhâ'. Empa kabin lentoron. Kan marè dhi' ghulâ pon satu pidato, la marè pakabin, ta' osa parlo, cocok modâ. Parkara ghu'-lagghu', ghu'-lagghu' bâdâ pangandungnga matemmo. Salameddhân kandungnga sakalèan, mèlè ta' lagghu' du kalè. Nah, enggak, bu, ya karena bhâdhi, ya. Kan, ta' sepenting akabin, deh. Aduh, aduh. Arèya cerdas, ya. Tokang pidato. Tako' lowang. Ya, masa mon ghun nyalameddhi kandungan 30.000 orèng kan para' sarajo ghâllu. Ya, 100 dâ' iyâ kan. Dâ' iyâ, Kè. Neng-neng ra. Nah, sè penting bâdâ nyèyor konèng, karo. Bhender, bhender. La berri' ajâm ka tokang pècet terros, ya. Kèng enjâ' ta' èdhâk-odhâk kèng abâ'na rowa jâ. Makè berri' ajâm pas èodhâk ka rowa. Dukonè pabellengngen. Ampon. Dhâddhi Lailatul Ijtima nèka para rabu luar biasa. Dimolè ghulâ bân empèyan nèka hubungan nga' nèka. Duh, gojok manossa. Huh, jhâ' gara-gara Lailatul Ijtima mèlo kabbhi. Tokang ghâbây laser mèlo. Pentol mèlo. Kabbhi mèlo. Jhâ' ya' YouTuber berbabikkil. Mèlo. Arè di Sumenep, rè tompo di Sumenep. Mè' la ngèdhing bâ kopèng, ah. Huh. Nah. Arè, oh ya Allah. Sè jheng-manjheng ma' ta' lesso. Mèlo, coba Lailatul Ijtima. Dhâr barokah. Nah, ini, mon YouTuber sèttong rè jhâ' ta' salèn sakalè kalambhi Banser malolo. Dhâri sakèng fanatik ka Banser. Kaamanan. Kèng tako' can Kè Kholil Yasin ghellâ' apolong bân ghulâ. Sè acara manèng kamar, bulâ nganajhi ya. Bulâ nganajhi rowa. È dimma? Iyâ, bulâ nganajhi rowa, iyâ. Serempak rèya naro. Iyâ. Can Kè Kholil Yasin, è budina abdhina kènto bâdâ orèng, ghi, maksudnya, nèng è panggung. Kèng sandhâr empa', wah, buru èko. Dhâddhi ternyata sè ajâgâ kèyaè nèka mon parappa'na ghi' man-aman. Jhâ' mon Kè Kholil Yasin ta' pojhur, pojhur abdhina nè'-kènè'. Ta' dâpa' ka cèthak, kok. Lho, bâdâ Kè Kholil Yasin. Ghellâ' bi' ghulâ pidato. Apa alonca' Kè Musleh? Èsangghu ma'aman abdhina, buru kadhâ'. Kan berarti mon bulângan ajhi ta' ghun dinna'. Sapa sè buru? Para rabu. Bhârengngaghi. Napa manfaatta apol-kompol along-polong nèka, Ma'? Sanèka, bhârengngaghi. Orèng nèka kadhâng bisa alako kabhâghusân bilâ tapancèng dâri kanca, bhender? Enga' empèyan ghellâ' os-maosan ghâruwa. Ghuru mon dâ' kancana sengkek. Amarhaban ghellâ' ghuru. Makè la bâdâ riya'an. Coba kadhibi', kok terro tawa. Palèng makong-jurkong. Adâ', adâ'. Bhender? Buwân. Makè la sowarana nyaman ghellâ' dâri Jannatun Naim. Mon pas dâ' orèng, Bu. Padâ lesso kèya sè nabbhuwâ. Hah? Apa padâ lesso kèya sè nabbhuwâ? Tapè berhubung bânnya' orèng ngabâsaghi luar biasa. Samang. Ta' budhu, lo. Ta' budhu lontong. Tapè mon dâ' orèng, paè-kalappaè, ta' bisa, jâ'. Bhender, ghi? Dhâddhi, karena ada semangat. Oh, ma' dhâddhi alako bhâghus. Bhârengngaghi. Ngakan, ma', èdingngaghi. Ngakan nè mon bâdâ kancana, ollè nyaman. Palèng nyaman adhâ'âr panèka mon nèng è sabâ, wah. Bânnè la. Ghun ta' èkakan bân pèrèng. Hah? Hah? Ma' ta' tao jâ' engko' tanè. Lho, ta' parcajâ, bân. Abah ghulâ nè tanè, ummi ghulâ nèka tanè, ghulâ bânnè potona kèyaè, ghulâ nè kèyaè nasib, bânnè kèyaè nasab. Manabi Kè Dafi Kholil, Kè Nurut Tamam kan jhâ' dâri tas-tassa kèyaè. Mon engko' bânnè, rèng Bungkalatan ko'. Atanè, tokang landhu. Hah? Apa maghi ana'na rèng tanè, Pak? Isa ghu ta' bisa ceramah, pon. Mettowa, pon. Anu ma' anu, pon. Iyâ, mara ko' mon èpeccet, ta? Polana bânnè pottrana kèyaè, Pak, ta' ollè apidato. Iyâ, mara ko' ambuwâ. Dhâddhi ghulâ panèka bânnè kèyaè nasab, ghulâ nè kèyaè nasib. Kèng la nasib dhâddhi. Jhâ' ano ko' haram. Ajemmor padâ jhâ' ano ko'. Kèng. Cè'. Jhâ' mon bâ'ân, Bu. Tao ca' semmor mon nèng empèyan nèko. Apana tang dhi, Bu? Bân mon abhâsa, bân ngis-marèngis, Bu. Iyâ polana ko' ollè èkamanto Rahmat Munir, Kè Mat Munir almarhum, pas èkoca' lora rèya rowa. Arè ko' ollè ngampong lora rèya. Ollè ngampong ko' kèya, bân makè taro napa ko', adâ' bânnè. Para rabu, kèng ghun la wat-magawat, dhi. Mangkana ghulâ mangkèn nèka cè' poko'en senneng ghulâ. Bisa apidato, polana ghulâ terro mèlo barokana è kèyaè, habaib, polana abâ' rèng Bungkalatan. Dhâddhi empèyan sanèka, Ma'. Hah? Adâ' remma, Ca'? Mangkana empèyan sanèka. Mon empèyan mamondhuk pottrana ka Dâlemma Kè Nawawi Banyuwaju, jangan patah semangat empèyan. Empèyan makè rèng tanè pottrana bisa dhâddhi kèyaè ghulâ. Sèra contona? Abâriyâ satoju. La wala. Paham, ghi? Èngghi. Adâ' ghuna. Iyâ, mon ma' kaè, iyâ kan, sè pentèng rèng lakè' kan ma' kaè. Èngghi. Pon, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Ngakan nèng è sabâ, dhu, bu, serrang dèrèk. Sè alandhu' ro padâ bân bego dâ' iyâ ro. Dhâddhi abâ' maghi man ta' nyaman rassa, noro' nyaman. Mangkana, dalam istilah dunia pendidikan, yang paling berpengaruh dalam pembentukan karakter itu adalah milieu. Apa milieu? Lingkungan. Kok tao kèya kok mangkè bâ'-jubâ' deh, teh? Anu, milieu, lingkungan. Kalau dalam bahasa Arab disebut al-bi'ah, lingkungan. Sehingga dalam hadis, "Ar-rajulu ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum may yukhalil." Orèng rèya bhâghus ta' bhâghussa apa can aghâmana kancana. Maka mon nyarèya kanca, bâs-abâs ghâllu sapa sè èkakanca'a. Sanèka, paham, ghi? Mangkana empèyan abinè, alakè, bâs-abâs ghâllu sapa sè èkalakèya, sapa sè èkabinèya. Ghunjâ bâ'na. Iyâ, molaè kas ngartè rowa. Sapa sè èkabinè kan ta' patè ngartè. Sapa sè èkalakè, sapa sè èkabinè, dâ' iyâ. Ghunjâ mon bâ'na, Bu', ma' sala malolo ko. Oh. Pon, èdingngaghi, ghi. Sèra lakèna empèyan calonna, jhâ' bân soro emban. Mon kèran panèka aghâmana ta' patè sèpa', dinah makè la ghântheng. Dinah makè la soghi. Dinah. Tapè nèka mon kèrana sèpa', iyâ bâsaghi aghâmana bhâghus, akhlakka bhâghus. Dinah makè ta' andi' pekerjaan tetap. Sè penting andi' tetap berpenghasilan. Hah? Dhâddhi tèngghâl makè orèng nèka ta' punya penghasilan tetap, tapi yang penting punya tetap penghasilan. Sala polè, sala polè. Penghasilan tetep nèka mon bân bulân 3 juta, aro ta' ghâ-ongghâ. La 3 juta malolo. Mon tapè tetap berpenghasilan, bisa 100, bisa 300, bisa 10.000, bisa 20.000, apa can nemmona lako dhi' iyâ rowa. Bhender, ghi? Iyâ. Parappa'an rammè apa enjâ' onjhângan kandhâ, iyâ. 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 Iyâ, mon bâdâ PPKM polè, istirahat dhi', iyâ kan? Jhârèng ta' andi' gaji tetap, yâ. Ta' punya penghasilan tetap, kèng mandhâr moghâ tetap berpenghasilan. Yâ, ngallè aluwan, ngowan embi'. Ngowan sapè, abâli ka kènè'-kènè'en ghulâ polè. Ngarè' ghulâ lambâ'. Oh, ngarè'. Adâ. Apa rè tang-tanang kasal. Padahal andu' ko' lambâ'. Para rabu, enjâ' ko' abhânta dhâr-bhendhâr ta' parcajâ, dâ' remma rè ngono. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi ngèrèng. Empèyan andi' ana' sambi pèkkèr jhâ' bân-sorombân paca'-kanca'an, bhender? Kabotèr, ma', mangkèn gara-gara kanca panèka bisa dhâddhi rèng ta' ghenna. Hah? Tapè empèyan jhughân, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka berada di satu wadahnya Nahdlatul Ulama, sè ca'èpon Kè Dafi' Khalil sudah dirintis oleh para ulama dan para walina Allah. Oh, arowa. Kè Haji Muhammad Hasyim Asy'ari, Kè Bisri Syamsuri, Kè Abdul Wahab Hasbullah, bân bâdâ sè lebbi tèngghi dâri panèka, ghuruna èngghi ka'dinto, Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan. Oh, arèya. Ollè 100 la. 100 taon, èngghi. 100 taon, ampon. Sèdhâna Syaikhona jhughân 100, ampon. Ah, ka'dinto. Maka dhâri ka'dinto ghulâ bân sampèyan arè mangkèn ka'dinto para rabu patot asokkor dâ' ajunanèpon Allah, ghi' èpadhâddhi orèng bhendher, èpadhâddhi orèng saè, dhâr terrosa saè. Dhâr terrosa saè. Karna mon èabâs, ma', generasi lama bân generasi mangkèn nèka dâ'remma èngghi mon nongngo'a dhâri ibadana bân tapana jhâu, Pa'. Jhâu. Jhâu. Ghulâ ghellâ' morok kètab èpata' nyaman neng-enneng. Neng è compo', nyamana kètab Tanbihul Mughtarrin. Pas dâpa' ka kètab, dâpa' ka pembahasan masalah lapar. Bâdâ ulama nèka jâèpon 16 taon nèka apowasa ghun abhuka kismis sèttong, sabutèr. Kismis ro, tao kismis, Mas? Sabutèr. Bukan, saor sabutèr. Ghuna 16 taon. Bânnè 16 arè, Bu. Taon. Bâdhu, ta' tao. Pas teppa' ghâbâ ambâ'ân nèng saarè tello kalè ngakan. Kadhâng ghi' nambâ, marè adhâ'âr sè biyasa paghi' entar ka rojhâk. Oh, Bu. Dhu jhâ' pasa'an bulân pasa, san la tellasan, bâh, berat badan ongghâ 2 kilo. Apasa apa, yâ? Dhiyâ, san la maghrib pas ngoca', "Ta'jil," lè. Si, ta'jil, wah, ta'jil la kolek. Marè sè nèka pas bhâjâng maghrib, marè bhâjâng maghrib pas ngoca', "Mayu sè abhuka'è, ko'." Wah, ghi' buru ro apa, ro? Tal-bâtal, ko'. Tal-bâtal la kolek. Dhâddhi, mon enga' ka panèka, ghulâ para rabu, èmot ka panèka, pas jhâu bân ibâdâna rèng lambâ', jhâu. Pas ka emma', yâ mayu la, ro'-noro' bâddhâna bhâi. Pola mè' noro' bâro'. Ijâ ibâdâna ta' bisa. Nèro ibâdâna, la ta' bisa. Nèro kawali'anna, apa rèya polè? Mon wali murid, iyâ. Nah, kalabân bâddhâ enga' panèka, ma', cep-nyecep ka kalakowanna rèng wali. Èkabâlâ bi' ghulâ ghi? Ma balagha man balagha bi kasratis shalah was shadaqah was shiyam illa bi sakhawatin nufus wan nasiha lil ummah. Arè, bâdâ dhâbu dhâri ulama. Rengngaghi ghâllu. Parcajâ iyâ ta' parcajâ iyâ? Orèng rèya ta' kèra dâpa' ka pangkat kawaliyan mon ghun bhâjheng asholat sunnah, powasa sunnah, sodako, maaf, powasa sunnah, èngghi, powasa sunnah, terus kemudian bhâjheng sunnah. Kecuali abâ'na ghânèka lambâ' bân peduli ka ommat. Nah. Dhâddhi orèng wali nèka lambâ', nomer duwâ', peduli ka. Kan Kè Sattar ghuru lambâ' almarhum, cè' kejjemma mon bab nèka. Adâ' rèng wali cerrè'. Dhâddhi mon cerrè' ta' kèra wali. Bhender? Dhâddhi rèng wali nèka lambâ'. Ghulâ sempat dialog sareng Ra Usman Hasan. Ra Usman Hasan nèka, di bâbâna piyo' ampon ka Syaikhona Kholil, nèka dhâri Labâng, Bhângkalan. Tapè katoronan dhâri Nyai Asma. Kan pottrana Kè Kholil Bhângkalan ka'dinto bâdâ Kè Imron, èngghi. Kè Imron bâdâ Nyai Asma. Jhughân bâdâ pottra laèn. Nèka dhâri Nyai Asma. Ka'dinto ca'èpon, Ra Usman nèka acarèta. Lambâ'ân Syaikhona Kholil nèka lambâ' ca'èpon para rabu. Mènabi rè-sorè ka'dinto ca'èpon Ra Usman nèka. Rè-sorè napa-ponapa, rè-sorè ngara. Nèka sè nerrossaghi mangkèn lalampana, èngghi ka'dinto piyo'on. Cicit, yâ, cicit. Èngghi ka'dinto Kiai Haji Zubair Muntasor, Pondok Pesantren Nurul Khalil. Èngghi. Ka'dinto para rabu, bâdâ jadwalla, can, bâdâ rutena. Sambi nètènè dhukar Syaikhona Kholil, adu'a mobâng bân sorè. Kènto lè ta' èpangghi ma' sè narèma nèka. Rèng Islam, rèng Cèna, rèng sèra, la ta' èpangghi. Adu'u, man. Wali rè, Kè. Mon dâ' iyâ. Mon ngerep malolo dâ' iyâ. Ghâli bânnè wali. Bhender, ghi? Gara-gara bâdâ wadah enga' nèka, ma'. Gara-gara bâdâ bâddhâ enga' Lailatul Ijtima' bân èn-laènna. Orèng pas asadhâka. Hah? Adhu, mon èpènta'na pembangunan masjid enga' sèra Qur'an dina ro, ngèrèng motor sè dâri bârâ'. Aro ngalto' 1000 ghun. Pola bâdâ sè dâri tèmor, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Iyâ. Aro 1000 ghun. Bhender? Apa èngghi? Aro dâri sakèng cermet, kadhâng tokang siarna pas ngoca', "Bukka' ra kacana kana'." La cermet ngara. Ngara la dâ' ngontallaghi sakalè ngara. Èngghi, ghuru palèng 2000. Kèng gara-gara èghâbâyyaghi bâddhâ, ka'dinto para rabu nangghâ' Lailatul Ijtima', makè ngabi'â 20 juta, makè ngabi'â 10 juta, ta' èghârâssa jâ. Polana bâdâ judulla. Sia. Ngèbu sekaligus Lailatul Ijtima'. Lah, iyâ. Ngèbu ghuru makè ngabi'â 30 juta, mon demi eppa', demi embu', pas judul, judul 1000. Èpakalowar ta' èpakalowar pèssèna? Coba Pak Nawawi adhâbu ka sè nangghâ' ghulâ, nah, umpama. Nangghâ' 1000. Musleh, ka'dinto. Masè nangghâ'â 1000? Èngghi. Bârâmpa parsadhiyâ'ânna? 30 ka'dinto. Apa tojjhuna ma' nangghâ' 1000 bâ'na? Iyâ, embu' terro èsapora, Kèyaè. Oh iyâ. Kè Nawawi adhâbu, "Mayu mon èghâbâyyaghi roma embu'na è sowarghâ, yu." Ngèrèng, Kèyaè. Kadhi ponapa carana, Kèyaè? Sè 30 jârèya mayu sabâ' ka masjid, bâgi-bâgiyâ. Iyâ, kok ta' èbâghi, jâ. Bhender, bhender, bhender. Ah, ta' rèng-ranyè. Lah, burung sa' lao-laowa. Waduh, atowat. Burung sa' lao-laowa iku. Ya Allah. Waduh, tatangghâ ta' mèlo iku. Waduh, wa' ngoca' dâ' lèmas iku. Ya. Mon ta' tao ka lèmas, ko' èkèra kencè' gendheng apa, Bu? Ghi' buru alandhu' ko' la ta' èkaparcajâ kèya, ngarè' la ta' parcajâ kèya, kalèmas ta' parcajâ kèya. Bu, ko' èkèra tokang sulap apa bân, Bu? Sènèng, para rabu, nèka cerdassa ulama, deh. Èghâbâyyaghi bâddhâ, ma'lè orèng bisa maso', maso', kakala, maso'. Ta' èghârâssa jâ. Sala mon can ghulâ, 1000 arè haul Lailatul Ijtima', nèka mon can ghulâ cè' èhlassa, karna ta' narèma ompangan. Abâ, mon parkabinan, ghucèna rajâ ro, Ka'. Abâ, ètolès ro, Ka'. Sènga' bâdâ daerah tertentu ro, Pak, ghi' èomommaghi. Musleh 20, daerah. Bâdâ, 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 bâdâ. Apa bâdâ? Durrahman 100. Ghulâ onèng lèbât nèng daerah, ini, daerah Situbondo ngara. Ghulâ dâri Bondowoso, dâri anu, dâri Prajegan, noro'. Lèbât ghulâ. Parappa'na ngomommaghi jârèya. Ghulâ sè ngelkel. Arè mon pas teppa' ka sè kènè', apa kowa todus. Apa bâdâ para rabu orèng nangghâ' kamantan, pas ternyata amplop bâdâ tolèsanna, jân, "Saporana ghi' ta' bisa nyerra kabbhi." Arè berarti bânnè nyombhâng, maottang ro berarti. Iyâ, binè'an pas, anu, pas ngoca', "Tennang mon bâ'na, Cong, akabin bilâ bhâi." Cako' bherrâs kadhâsa nyabâ' 20. Ghulâ nyabâ' sano, Bapak. San la makabin ongghu, pas ta' abâli. Pas ngoca'. Pas ngoca', "Mon soro narèma, cè' pènterra. San abâ' bhuto, pas dâ' apa, ko'? Ma' nyabâ', bân." Sapa nyoro? Wah, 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 cama onèng ghi, ma' kaè jârèya. Ya Allah, ko' èkèrè kenjè' ta' tao napa sakalè, ya, Bu. Jhâ' sampè' bâdâ adat rèya. Majhâlân anu, ro, majhâlân undangan ngangghuy roko'. Mon Surya 50, iyâ, ra. Mon bâdâ, bâdâ. Ini ma' bâdâ ghi, tao, ma' tao kabbhi kok kena. Oh, apa pengalaman kok lambâ' ghi' ta' dhâddhi ma' kaè ro segghut nyabâ' ghi, iyâ kok lambâ'. Dhâddhi orèng, èberri' bi' orèng ngono. Bi' ghulâ, ghulâ ta' bânnya' angocol lil-dalil. Empèyan mellè cè' ngartèna rowa. Polana rè sè èadhebbhi padâ bân engko' rè. Padâ tokang landhu'en. Wan nasihah lil ummah, peduli ka, aponapa kèyaè ma' ghi' nyabâ' mosolla kanto? Ghelluna, tèngghi. Aponapa kèyaè ma' ghi' mau melebarkan sayap bâdâ pesantren è man-ka'emman omor? Adâ' laèn, ma'. Kèng ommat lè padâ salamet. Paham? Ommat malè padâ salamet. Aponapa NU panèka ma' ghi' bâdâ kegiatan-kegiatan nga' nèka? Malè padâ, Nabi Muhammad ampon wafat, sahabat wafat, orèng-orèng lambâ', aslafuna salihun ampon wafat. Dâri ka'dinto para rabu, sèra sè nerrossaghi mon bânnè tokoh-tokoh sè mangkènan panèka? Betul? Walaupun caranya, dimensinya juga beda. Karena karakteristik sifat dasar manusia dari zaman ke zaman, ka'dinto ampon beda. Torè, Roma lambâ' nèka, ghellâ' non. Roma lambâ' nèka sè palèng hebat, sè tèngghi, bhender? Tèngghi. Lambâ'. Marè sanèka abit, abit, abit ollè bârâmpa taon, sè padâ. Mangkèn la bânnè tèngghi polè. Dhâddhi dhunnya nèka para rabu nga' nèka, pon. In-maènan. In-maènan. Calana lambâ', alhamdulillah, sè palèng ghâgghâ rè, sè lebur è bâbâ. Komprang, iyâ, komprang. Enga' Arafik sampèyan nyanyi-nyanyi dâ' iyâ. Bhender, bhender, bhender. Ayo, otek-ketekan dâ' iyâ. Arafik lambâ', ha? Sè binè' Elvi Sukaesih lambâ'. Lebur, ghi' raddhin lambâ', ghi' langsing. Wah, nyanyi dâ'. Makè Rhoma Irama ro lambâ', wah, neng dâ' iyâ, bu. San la bâdâ fotona neng dâ' iyâ, Rhoma Irama. Buh, mokka' la Irama ro. Neng dâ' iyâ. Engko' bânnè la. Pengorbanan. Iyâ. Lebur la nyongngo' dissa kabbhi. Jhâ' ghi' dâ' TV. Ghi' dâ' TV. Hiburan ghi' tadâ'. Iyâ, jârèya ghun la. Nyanyian adâ' lambâ' dimma bâdâ nyanyian. Budhu adâ' hiburan kadhâ' satèya sè bâdâ ghun anèka Arya Safari. Adhu, panyanyina dâ' polè, dâ' bâlânnyet. Sapa? Itje Trisnawati. Evie Tamala. Dâ' polè, jadi, adhu. Ghun lagu yang mendayu-dayu, Ida Laila. Siap. Adhu, lè. Èpoter neng è corongan bârâ' tèmor. Sambi ra'-bârâ' ngèdhâ, adhu. Enga' sampèyan. Padâ towana. Mènabi Gaddafi nèka, ma' ennom Gaddafi. Kita, anu, ta' bânnè Ida Laila Gaddafi nèka, mon ghulâ. Tapè Lambâ' panèka para rabu, ghâlânon, ghi, ghâlânon. Lambâ' panèka akhèrra ulama-ulama juga aghâbây bâddhâ ètoro'aghi ka bur-leburna. Lambâ' kan orèng lebur ka bâjâng. Bhender? Goyang can rèng Wahabi sè haram, ro, dhunjâ' mon Wahabi haram kabbhi. Ma' lesso ngèdingngaghi. Di-budina makè abâto haram ghi' dâ-budhi. Ma' lesso ka Wahabi. Kabbhi haram. Adzan haram. È kobhurân adzan haram. Abu, pokokna haram kabbhi. Adâ' sè halal sakalè katon. Ma' lesso. Din bâ'-abâ'ân haram kabbhi. Iyâ, acora' naraka kabbhi din bâ'-abâ'ân. Apa kèng kadhibi'na naraka? Apa sowarghâ apa kèng kadhibi'na? Palang, lesso. Pokokna kabbhi bâdâ. Sessat, ya, sessat kabbhi, ya. Nah. Yâ ngara hadis sè hafal ghun rowa ngara la. "Kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." Dâ' iyâ rowa, adâ' polè la. Dodol jârèya mon. Dhalalah, dhalalah jârèya mon. Lo, adâ' kola tatemmo pon rèya, dhalalah. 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 Lesso. Mi'rajan, dhalalah. Molodhân, dhalalah. Lailatul Ijtima, dhalalah. Dhalalah. Dhalalah kabbhi. Tuh, tao. Oke, tuh, tao. Lesso. Ayo, mana, Bu? Èdingngaghi. Kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ kagiatan nga' panèka. Ayo, terrosaghi, terutama muslimat Nahdlatul Ulama, terros istiqomah. Mending Pamekasan nèka bâdâ ciri khas juga kelompok wanita nyamana IHM. Iyâ, bhender. Ikatan Hajjah Muslimat. Tor hajjiyâ kabbhi. Ya amin, ter mokka-mokka, teh. Ya kita lem mokka. Ya mangkè umroh ghi' karantina apa jân ghi'? Ter hajjiyân mangkèn ter mokka, amin. Sip. Ter anu, ter tekka hajat kabbhi. Amin. Torè. Ghârâbân-ghârâbân nèka malar moghâ ter rajâ manfaat. Dhâddhi ghi. Dâ' remma sè terro istiqomah nèka, Musleh. Niyat pasèpa. Mon niyat ta' sèpa, mèyan ka kamma. Marèna nèka pasa'an. Apasa, bân? Makè kapatè apasa. Apasa, la? Mon ga-oga ro dimma? Apasa, bân? Mo-temmo. Ta' bisa, yâ. Bân nokangè, bân? Iyâ. Apasa, bân? Mo-temmo. Ta' bisa, yâ. Tapè, bân nokangè, apasa, bân? Makè engko' èkapatè, pagghun apasa. Arèya. Apasa, pagghun. Padâ bân ustad, ro. Ustad, èdingngaghi. Ustad sè ta' lem akabin. Èparèksa, bellu neng-neng. Èparèksanè sareng kèyaè. Abinè, yâ, Tad? Ghi-pangghi. Abit. Mon dâ' nèka, abinè, yâ, Tad? Bâdâ, kèyaè. Yâ, lekkas. Kas. Huh, èghârâp jârèya. Ta' osa tanya'aghi, bâdâ, kèyaè. Yâ, aja rawah langsung èampel mon jârèya. Apa jân jâwâb ennèng, yâ? Apa jân jâwâb ennèng? Mon anu dâ' iyâ, ro. Ompama. Bisa tahlil, Tad? Èngghi kadhi ponapa ghi' taon? Mon dâ' iyâ, ro, bisa tahlil, Tad? Kamma mèkkè. Yâ, aro sèpa, ro. Makè lepol tapèlpol mayu. Wah, orèng rè kan apa jân mental, yâ? Pa' alèm mon mental ta' bisa, jâ. Ta' bisa, jâ. Mon ta' pas lopot, jâ. Ko' marè mimpin tahlil. Dâpa' ka lahu ma fis samawati wa ma fil ard, kan bâjâna man dzalladzi. Jhâ' rèng ayat kursi. Pas kènèng bâca wa in tubdu bi', wa. Wa in tubdu. Padahal Musleh la tokang pidato. Arapa? Bânnya'è kèyaè, ngètèng ghulâ. Ta' toman tahlil. Arapa, nya? Apidato ngono ta' tahlil. Apa iyâ? Apa kèra kan lambâ' ghi' ta' toman apidato, ko' ta' toman tahlil, iyâ? Biyasa, mara ghântè'. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, nga' ghânèka. Oh, mon ngètèng. Wah, akabin nèka makè la apa la ngoca' qabiltu mon la ngètèng. Lobâr, Pak. Kalabân nyo'on mas kabin dâri sampèyan, emmas 2 gram, paètarèma langsung, kontan. Bânnè narèma kaulâ. Langsung èjâwâb, kontan. Ko' marè ngaterraghi jiyâ la. Pajâwâb dâ' iyâ, haram todus ko'. Pas è kèyaèna sè ngambâ' pas adhâbu sanèka ka kaulâ. Ta' èjâsa, ghi. Ah, ta' langko' sasala. On, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Mandhâr terros istiqomah. Amin. Selanjutnya, jadi, apa rèya? Jhâ' ta' èkèdingngaghi kopèngnga. Selanjutnya. Ma' kas tentar dâna ko, Bu. Selanjut, lanjut. Apa ca'an? Ajâriyâ. Bângko polana mimpin tahlil sala ghi, Bu. Ajâriyâ ngèdingngaghi la dhâr-bhendhâr ghi lanjut. Paya, Bu. Ya Allah. Padâ nèngko' apidato ri'-bâri'na ngoca', "Mon padâna ghulâ bân panjhennengngan èbhândhu bân Allah, pa padâ sè ngoca', 'Amin.'" Bom, bom, bom. Sapa ro jân ghulâ? Ngara parappa'na amaèn WA ro ngara. Polana bâdâ Allah narèngan, pas langsung amin. Padâ bân jemaah umroh. Oh, sopir acaremmet polana ta' dhuli ongghâ. "Ala ya Allah, ala ya Allah, bisur'ah, ala ya Allah, ya Allah, bisur'ah." Apa bâ amin can-kanca. Amin. Bu ma' amin embiyan. Apa karena du'a ra? Du'a apa? Embiyan ghighiri soro dhuliyân. Ma' bâdâ ya Allah, ya Allah, nèraè. Jhâ' mon soro mondhuk akabin. Ta' tao apa. Ollè bârâmpa? Tekka dhiyâ. 10 mennit aghi' kaulâ patorona. Engko' kabbhi sokèya, bukka' kopèngnga. Engko' ghu-lagghu, lagghu ko' kabbhi ghu-lagghu. Ko' patè-patè du, bu, enjâ' mon mana-mana. Bâ' engko' ta' èpatèdungnga, Bu, ko' mangkaddhâ, Bu. Orèng apa rèya? Tao, cora' saranna bân Sumennep penna'na. Mon è Sumennep mon sajjhâm ghighir. Iyâ, dinna' noro' ghighir kèya. Wah, yâ, ongghu. Para rabu. Ghulâ mator ka sampèyan, ghi. Mangkèn bâdâ Isra. Ghulâ bân sampèyan nèka mon neng dâlem odi' kan tantona pastè andi' masalah. Bhender? Abâ' la man-nyaman sehat, binè cerèmè. Apèk-pèk. Aro. Aro. Jhâ' ana'na sapa rè? Jhâ' bhânjhong. Aro. Ghighir kangko. Padahal ko' bânnè lakèna. Apa remma lakèna ta' iyâ? Sek-sek ara. Oh, talpos. Pon, èdingngaghi. Abâ' la man-nyaman, binè man-nyaman, ana' masakkat. Kadhâng ana' nyaman, binè nyaman. Ana' nyaman. Tatangghâ. Abâ' mèskèn, tora' ta' èdhep-èdhebbhi, soghi, koca'a rajâ. Bhender. Mangkana orèng panèka mènabi aghâbâyâ roma, jhâ' bân-sarombân. Bâdâ konsep napa? Èdingngaghi nèka. Èdingngaghi, ghi. Al-jar qoblad dar. Congngo' ghâllu tatangghâna sabellum abângon roma. Mon empèyan kèrana ta' mampu, dhing è lingkungan ghânèka kalowar. Lè ta' ngètkèt. Mon la kadhung dhâddhi bhungkarra dâ' remma romana. Hah? Bhender? Bâh, lè, ghen, ghen, maaf. Di samping memang ini sudah program dan skenario Allah, pindahnya Nabi Muhammad dari Mekah ke Madinah, tapi ini memberikan pelajaran kepada kita. Kalau situasi sudah tidak kondusif, pindah ke tempat lain. Betul? Cih, cengeng dâ' kè. Tora' bâk-berrâ' rè la. Terakhir. Bhender, bhender, bhender. Coba, è Mekkah Nabi Muhammad nèka, maaf, maaf. È Mekkah nè Nabi Muhammad ta' èpanemmoè ra, berarti. Akhirnya oleh Allah èpakon hijrah ka Yatsrib, Madinah. Walaupun panèka pajhât la skenario Allah, dhâddhi jhât la bâdâ rencana besar dari Allah. Tapi itu pelajaran bagi kita. Mon situasinya sudah tak kondusif, la tak mendukung, ngallè. Tunggu, anganga. Betul? Dhâddhi bâkal. Ana, maaf, can rèng Madhurâ. Ghedhâng nèka para rabu, mènabi èpèsaèn. Rajâ. Betul? Èpètar è man-kamman. Ulama kan begitu. Pottrana sabâ' kasoy, sabâ' kasoy, sabâ' kasoy. Lerres, ghi? Karena sulit loh, Pak. Bu, kaulâ bân panjhennengngan ajhâlânnaghi program bila tidak didukung bân bhâlâ bân tatangghâ. Dhinèng masalah terberat adalah masalah internal, sè dâlem. Apa mon tatangghâ nèka la ta' bisa adukung, ghâlânon, sek-sek nè. Bhender. Kadhâri ka'dinto para rabu, kalowar. Loh, pesantren-pesantren besar nèng è Jhâbâ ghâru dhâri kamma jhâ' è Madhurâ. Ompa-tompo è Madhurâ kabbhi. Apa ta' bisa, ta' bisa berkembang. Mangkana pas sampè' dâpa' ka Situbondo, katoronan Bângkonèng Bani Ruham, pas dhâddhi Sokoraja, Kè As'ad. Bhender. Katoronan Bângkonèng jhughân, pas dhâddhi Ki Zaini Mun'im Nurul Jadid Paiton, nyai dhâri Dhukowan. Nèka, ghuru kaulâ. Nyai dhâri Dhukowan. Ghi' bhâlâ sareng Ki Nurut Tamam nèka, Ki Nor, Manor, Ki Nor. Padâ Dhukowan jhughân. Dhâddhi, ghulâ aghuru ka Nurul Jadid. Berarti mon ghulâ aghuru, Ki Nor kènto, ghi' ghuru ghulâ nè. Ta' bisa, ta' bisa bhâlâ. Mon ghulâ nèka makè binè ghulâ ghi' panakana, tapè kan ghulâ ngampong. Ghulâ nè kan tètè ghulâ nè. Kèng jhâ' ngal-bâbângal ka tètè, mon tètèna maronggi bâk mandhi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, nèka. Nah, dhâddhi, ka'dinto. Pas dâpa' ka pesantren-pesantren besar. Situbondo bâdâ Kè Sufyan, ghâruwa. Dhâri kamma, ghâruwa? Branyar. Wah, berkembang, berkembang. Terus begitu. Madhurâ panèka pajhât bilâ dâpa' ka Jhâbâ, luar biasa. Sampèyan dhâri Jhâbâ èngghi, Kè Muslim? Iyâ, dhâri Jhâbâ. Kèng eppa' ghulâ Madhurâ. Eppa' Madhurâ, embu' Madhurâ, emba sè Madhurâ. Kèng mangkana bâli polè ghulâ ka kanto, terro ka bu' nyaè, kèng pojhur èkendhâ'i. Dâ' iyâ marè la. Kèng enjâ' ta' makacèwa, jhâ' andi' ana' tello' kola. Ora, ora, Bu. Èngghi. Mon eppa' ghulâ dhâri kanto nèka. Jhâjhânan. Kan bâdâ masjid. Masjid dâjâna Bicorong nè. Kan è bâdân budin Bicorong kan bâdâ astag nè. Ghi' pa' ghulâ dhi ghânèka. Èngghi. Para rabu, sè bâdân ghulâ bân mojâ'aghi, ghi' Lè' Wasil sapa'an rowa. Dâri ka'dinto, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè hadir. Èngghi, èngghi, Ma', èngghi. Sadhâjâ sè hadir panèka, sadhâjâna, sadhâjâ sè hadir. Mon andi' masalah, mayu paburu ka Allah. Mon ta' buru ka Allah, ta' marè, jâ, haram ta' marè. Rekreasi dâpa' ka Dubai. Parappa'na è Dubai, mellè rong-sabârâng, acora' marè masalah. Molè èbitong jhâ' kabbhi bârâmpa. Hah? Bhender? Iyâ, la iyâ bhâi, la. Embiyan rekreasi entar ka Bali. Lebur mon ghi' neng Bali, terutama kè'-lakè'an. Nyongngo' orèng ajemmor. Oh, iyâ, TV rowa apa? Ghulâ ghi' ta' toman dâpa'. Makè ghulâ èyonjhâng ghi' ta' pernah dâpa'. Dhâddhi, ajemmor. Pak, adâ'. Ma' molè. Pagghun ghi. Kèng tapè embiyan mon pas buru ka masjid, buru ka mosolla, dhuli adzikkèr ka Allah, tennang ongghu, sala gratis dâ' abâ'. Bhender? Gratis. Adâ', adâ' apa adâ'? Adâ', ta' osa nuan rojo. Ta' osa apa keluar biaya. Keluar biaya apa? Jhâ' embiyan makè nyabâ' neng è masjid, ghânèka masjid ta' tao ghighir makè nyabâ' neng 1000 rupiah ka kotak amal. La neng-neng. Embiyan ngoro kotak amal makè sabâna 1000. Bânnè pas adâ', pas atolès nèka. Ma' neng 1000 kana'? Enjâ' adâ'. Kan makè kèco' kotak amal la neng-neng. Yâ, mon na'-kana' èghu-ghângghu kotak. Èngghi. Pon. 1000 rupiah. Ah, neng-neng. Gratis. Bân marè masalah. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan nyarèya penyelesaian masalah selain dzikkèr, ta' bisa. Palèng otamana dzikkèr, yâ bhâjâng. Kan, "Wa aqimis sholata li dzikri." Jadi, untuk mengingat Allah, media mengingat Allah, gitu sholat panèka. Mangkana, wah, Kanjeng Nabi ghubâr dâri tapangghi bân Allah, narèma lè-ollè sè cè' rajâna kaangghuy ommaddhâ Nabi Muhammad, nyamana sholat. Alhamdulillah. Yâ, mon binè'an ghulâ ta' kobâtèr. Sholat bhâjeng. Sè bâk kobâtèr nèka ghulâ. Yâ. Sè neggu' mik bân sè bâbâ padâ songko'an. Anèka mon parappa'na sè mosèm lako nang-tennang. Bhâjâng kè, marèna ghâllu. Kan sanèka. Dhâddhi, pajhât la, bhâjâng nèka, Ma', sè berrâ' rè parasaan. Ghi, bhender. Dhâddhi, kalimat "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in", parasaan. Mon ka bhâdhân dhu berrâ' sakalè bhâjâng, jhâ' ta' berrâ'. Jhâ' tadâ' rè rèng talaga bhâjâng dhuhur sampè' 2 jhâm. Mon bâdâ sampè' 2 jhâm, jâgâi, roh. Bisa kèng samaput, roh. Kèng mon 5 mennit, iyâ. Bhender. Mon 5 mennit, oke. Dhâddhi, can ghulâ syariat Islam nè ghâmpang, modâ, dhâmmang, gratis. Alhamdulillah. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto pas ghi' èghâbây sasessana abâ'. Apa èkoca' sasessana abâ'? Bhâdhân sè la kotor, èpaè-sop-sopaghi sapanèka, akhèrra bersè, bisa abâli ka Allah. Torè, kita doakan tempat nèka dhâr sajâna barokah, Ma'. Pola taon dâteng nèka ampon bâdâ pembangunan laèn terros nèka, ghi. Kaulâ cè' bhungana nèng mon tempat-tempat pas odi', ghi, Ma'. Karena tatangghâ nèka bhâkal mèlo' barokana, insyaallah. Insyaallah, insyaallah. Mon bâdâ kèyaèna, bâdâ lorana, insyaallah sajân barokah tempat panèka. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokana. Saporaan, Binè'an sè ghi' ta' nyerra powasana, sè kalerressan udur, taon dhimèn dhuli nyerra polana pas la para'. Lakè'an sè ri'-bâri'in nganthang haid, ta' langkong dhuli serraè powasana. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.